Juventude Oekusi realiza eventu Atoni Cup, hodi komemora loron proklamasaun independénsia 28 de novembru ba dala 46. Eventu ne'e realiza iha kampu futeból Comoro ne'ebé partisipa másimu husi juventude Oekusi ne'ebé daudaun ne'e iha kapitál Dili. Prezidente Komisaun Organizadora Atoni Cup hateten, jogu ne'e hodi hametin lasu amizade entre Oekusi oan no hanesan motivasaun ba juventude husi munisípiu seluk, aleinde ne'e komemora loron proklamasaun independénsia 28 de novembru ba dala 46. Inisiativa ami loke torneiu Meto Cup ka Atoni Cup ida-ne'e atu komemora loron istóriku proklamasaun da independénsia dia 28 de novembru ba dala 46. Ho objetivu hametin lasu amizade entre Oekusi oan ne'ebé mak iha kapitál Dili atu garante unidade nasionál hodi kontribui ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Segundu, hakarak komemora loron ida-ne'e atu nafatin valoriza ba erói da pátria sira ne'ebé mak fó sira-nia an tomak ba libertasaun nasionál. Tanba ne'e mak ami hanesan jerasaun ba nasaun ida-ne'e, hanesan juventude, tanba ko'alia kona-ba Timor, la sees mós ko'alia kona-ba Oekusi. Tanba ne'e maka ami iha devér morál hodi kria ou hamosu ideia torneiu Meto Cup ida-ne'e, liuhusi kompetisaun futeból ho karáter amizade, hodi komemora loron nasionál ida-ne'e. Tanba ita-nia Konstituisaun RDTL, artigu 19, alínea 1, hatete katak Estadu fó garantia ba klosan no feto-raan sira, foin-sa'e sira, atu hakuak metin unidade nasionál, hodi kontribui ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Ekipa ne'ebé partisipa hamutuk 23 kompostu husi postu administrativu haat, suku 18 ne'ebé kolokadu iha RAEOA. Jogu ne'e mós hetan apoiu másimu husi líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN. Keta haluha subscribe, no hanehan butaun notifikasaun, atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada.